Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó holizar báiyain? Gom asó né? Alhamdulillah. Ó báiyain, ki hoitó hoi faro né? Ar usúye bana raikké to hoi faro né, ki ki bana raikké, onorare hoiyé na to. Tabbe, nabbe, tumbe. Tinnúa guruf bana raikké. Tabbe hoóde íba hotáre ki gorí don, foóñsai don. Nabbe hoóde íba ki gorón, há? Gana gai gai, gana gai gai ki gorédde, há? Hoiyót hoiyót asé, yián batalai dedde. Tumbe hoóde íba ki hoi faro né? Ekkuare hoiyót asé de, zaiyóre dóra dedde. Buijjó né, aijja aiccé, neitte, hoiyót giyé, hotókkunot aiccé, tumbe hoóde íte zaiyóre dóra de goi de direct. Hoówa guruf, tinnúa guruf, gana gar hoóde eçe, gana gar hoóde eçe, tarana gar hoóde eçe, tabbe, nabbe, tumbe, tinnúa guruf bana raikké. Toi, buijjó né? Toi kemot mazé ARSA alikinnore sabut goré de, sabut goré de bana. Tará tái no fare, no fare, tará beçiyar uddúa tái no fare de. Kiyá hoi faro né? E tabbe nabbe tumbella ya. Endilla ar goru sur hoóde un aile háfela faitto, hotókkunot aiyér de, hontú góler de, mari fúrai félai faitto. Toi tabbe nabbe tumbeye tinnúa guruf iniya gana ga, tarana ga tulé hoóde ya, itará rasta batalai dedde ar sure. Hotá buzí faijjó né báiyain? Onoráttu akol demak tákile buzí faribá beggín. Onoráttu akol demak nái. Itará ar gunore ki, ar hodunore ki gorér? Há? Juan juan fuain asé de itarare, buijjó né? Maiyafuain banai féler. Tái findabar, bodoli gat diyabar, sónahár rong palic diyabar. Baade nakka fuain banadde no, fundu banadde. Fundu, fundu hoóde sinó né? Fundu, fun maribálla. Buijjó né? Juan juan fuain asé de, inore fun maredde. Bulaiyóre rakí dedde. ARSA alikinnor uzu no zafan. Ar kemot mazé zin maiyafuain asé, in, buijjó né? APBn fulicore ziba cúndor cúndor asé, in degói. Baade ar zun yáttu niros asé, in futfátot duñrar. Yáttu zun niros asé, in Bangladecor hótole motole, Dhaka maka citan mitan duñrer. Hotá buijjó né? In beggín dekír. Karhána. Eçe kemot mazé itará raza mari raijjo faiyé. Bormát mazé de zaga nái de itarattu duk gorá foré, mozur háça foré. Tui eçe aiyóre yá buça hái faredde no né? Buça hái faredde no né? Há? Medicine uggúa luwa foré, harmoni uggúa luwa foré, bái báiyoré. Buijjó né? Toi, tar mone hoó de endilla kettali gorí fare. Tuáñra kettali, kettalittú kiyólla tuáñra murar bútore góliyóre baade ítarare dec azad goríyóre gólai félla soór. Há? Ítara duk gorí hái faredde, duk no gorí hái faredde eçe. Dukkót kiyólla loi zaito soór onora. Yíanolla e ítara kucíc íba gorédde yá. Tabbe nabbe tumbe hoóidde íba. Hotá buijjó né? Maiyafuainó tolorgán ettón no óiye de. Buijjó né? Kúciye forda fári zargói. Buijjó né? Morotfuaindóttu yó cúnar somma de moni bicí óiye. Maiyafuaindóttu yó faní bicí óiye. Buijjó né? Kiyá? Raza mari raijjo faiyé de ítaralla yó. Ítara Arkanot accíl de sulat, zerfua uggúa, nizor zerfua uggúa zodi juan óiye, íbare gór goillé, íbare cúddor bafe no deké, cúddor bafe no deké, matár, honódin matár sul no deké, cúddor beçir matár sul no deké beçain de. Hoi faribó né? Hoi faribó de manúic hodún asé, honnún, há, beforda manúic hodún nái. Allah taala taráre izzot wagaira no cíka de, elóm no cíka de, buijjó né? Ítara Allaré no dhora, ítara jahannamoré fosón goré de, jonnotoré fosón no goré. Etolla buli hoiddé báiyain, buijjó né? Toi añára onora guzori óre mori zaigói de, dec azad goró, dec azad goró, kempot mazé PPM fulice keéngorí tuáñrare mari farer, hotá hoóde eddó gollot. Ene óile 12 lakor mazé 1 lak RSO asé, ar 11 lak pablik asé. Te ítara uitarare zerká gorí no fare, yián báfi soó na. Hotá buijjó né? Toi añára onora guzori de, guzori de, ítara tu boi boi, há, kafer mullukottú dedde, buijjó né? Duniyaittú dedde, ín boi boi ítara háiyoré, buijjó né? Bas, beçile kettali gorí fare, buijjó né? Mone hoó de en gorí fare. Tuáñra kiyólla, onora kiyólla Arkanor mazé defa azad goríyoré loi zaibálla kucíc goró. Tará en hoódde, buzí faijjó né báiyain? Etto zenakuror fuain, rasta rasta fuainor diya, baf maye fuain hodún biya de, ítarattú Arkan hoóde rifuzi, fura rifuzi hodún asé de soó na. Arkan hoóde na, ítarattú neçibar sára nái. Hotá buijjó né? Ítarattú honókkan ki nái? Arkanolla ador diya muhábbot nái. Buijjó né? Ar hodún Pakistan giyé goi. Buijjó né? Age 78-or rifuzi. Kintu ítarar baf maye fuain hodún zonom loiyé rasta rasta. Fuain zonom loiyóre baade baf sára, baf sára, baf ma, ma foóñiccé goi Pakistan. Foóñsiyóre baade ín bidecót aigiyé goi. Bidecót aiccé de ítara ARSA alikinor ki goré? Muhálef goré. Kiyá? Tiañ fa de muhálef goillé tiañ fa. Buijjó né? Kaferottú kafere tiañ di, ítara kafer zonom to, ei kafere zonom diyé de uá, kaferottú tiañ fa ítara. Ótolla buli hoité óibo, lamba hotá hoór hotá, hotá hoilé duror mazé onora buzí faribá. Tarana gaádde, gana gaádde noó, buijjó né? Ín fura detail ziín asé, ín beggín dóra dedde. Ar bái, ene duror buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurúfor báiyain, ar hodún ki gorér soó, fura duniyair mazé, hás gorí Malaysia, Thailand, Bangladesh. TikTok hodún banaiyé, TikTok hodún banai, tiañ háibolla bóle, buijjó né? Nana kisimor tule, YouTube ot óite, buijjó né? TikTok ar Facebook ot óite, há? Subscribe goró hoóde, ar ekkena like do, ar ekkena subscribe goró, ar ekkena like do, tiañ faibolla. Hotá buzí faijjó né? E tola gola beggín dahá. Buijjó né? YouTube ot góli soó. Buijjó né? TikTok ot góli soó. Facebook ot góli soó. Ude fosi giyé goi añára Ruáingga hoóde. Tiañ dile ítara kaferor zatot alulu zagói. Musolmanor zatot no táke. Hotá buijjó né? Ki halal, ki haram? Koum añárar íbattú ki nái? Há? Basa nái. No dehón né? Zibá Mondhúr mazé bulu buli hoór, íba Mole Alemoré dóra diyóre baade Mogoré de félaiyé hoór, aijja fúnilam de aññí. Toi alem uggúare loi giyé goi, besara miskin. Loi zai baade baijjat sese, náki zane raikké, náki mari félaiyé, hono hóbor. Tóile ar uggúa Moloi Moksud hoódde, Moloi Moksud, buijjó né? Tóile baár decót hodún asé, cíyardar, tabeletor, ítara ariya, ARSA alikinor muhálef. Hín ebbere cék ókkol asé, mufti ókkol, cék ókkol, dari nagi gutar, cék ókkol, mufti ókkol. Hotá buzí faijjó né? Ítara cíyardar asé, ítara loi zedún kúni gorér Arkanor bútore, Bangladecór mazé ei guruf íbaye gorédde. ARSO Mog loi, Bormar hókumot loi. Ei guruf íbaye añárar koumoré ki gorédde? Hótom gorédde. Tara Naga de íba guruf. Buijjó né? Baade tablet biyari guruf íba Mog loi. Tablet biyari diya. Bormar militari loi. E guruf híne añáráre hótom gorí féladde. Zar gorédde bas. Ítarattú Allah Rosul no sine ítara. Ítara jonnot no sine, ítara jahannam sine de. Hotá buijjó né? Ítara jahannamor rasta saá de, jonnotor rasta tará no saá. Hotá labile hoitá báiyain, hotá hoóñtte lamba hoóir. Onorá eddúr óile buzí faijjó. Buijjó né báiyain? Zodi gairot zodi tákito, maa boinoré zulum goijjé, zena goijjé, furai de félaiye, haitté maijjé, Moge goijjé de beggín. Militari goittí age militari fúañti bong óiyoré. Beggín Moge haitté de, Moge maijjé de. Hotá buijjó né? Toi bazi to hon bazi giyói, hókumot duwa, Borma bazi giyói, Bormar hókumot bazi giyói. Goijjé de hone, Moge goijjé de, montor Moge haitté de. Buijjó né? Endilla zodi gairot tákito, kemon mazé jonozat zaile, honókkan giya goré de, ortal goré de, ere gile manúic dahá za. Kintu zodi tin borat gorí zodi ek borat zodi ARSA alikinor bútore goilto goi, añárar dec etodin añára azad gorí félai faittám. Añárattú etodin no lagito. Buijjó né báiyain? Mog fara ekkánor mazé 150 fua nái. Ekkán Mog farar mazé 150 fua nái.